Аиԥылара иалахәын 60-ҩык инарзынаԥшуа аҵарауаа, аспециалистцәа, аԥсуа интеллигенциа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи астудентцәеи. Иалацәажәеит ҳтәыла абна аҭагылазаашьа. Ирзааҭгылеит абна иамоу алшарақәа хшыҩла ахархәара рыҭаразы илгатәу амҩақәа, урҭ алшарақәа реизырҳареи абна ахьчареи уҳәа ирызкыз азҵаарақәа. Абарҭ зегьы иахьа изааиз иазхәыцырц абри ашәҟәы иҭсыжьыз убраҵәҟьа иаҵанакуеит абри иахьа иаҳҳәо зегьы, абри шьҭа иалацәажәарц. Ишыжәбаз еиԥш, ҳабна аҭагылашьа иахьа ипроблеманы иҟоуп. Абри азыҳәан ҳара ҳгәанала ус ҳҳәоит, реформа аҭахуп абри абнанхаратә аусурҭа. Мамзар ҳабнақәа ҳзыхьчом, ҳабнақәа иаҳмыхьчар, ҳаԥсадгьыл ҳзыхьчом, абас ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абри зегьы анаҩсан даҽа проблемақәагьы ишьҭыхны абри ашәҟәы иҭҳажьыз аҟны убри иарбоуп. Академик Сергеи Бебиа ифундаменталтә ҭҵаарақәа Аԥсны абнақәа, ҳаамҭазтәи аекологиа аҭагылазаашьаҿы иҟоу ашәарҭара, иара убас ҳтәыла аҵиаақәа руникалтә ҵаки ирызкны аилацәажәара амҩаԥгара аидеиа цәырҵит Сергеи Бебиа имонографиа «Аԥсны абнақәа» иабзоураны. Амонографиа азкуп Аԥсны абнақәа комплексла рыҭҵаара. Автор аусумҭаҿы инарҭбааны дазааҭгылоит абнақәа рышьақәгылара апроцесс. Иара убасгьы ашәҟәаҿы алкаақәа ҟаҵоуп абна аиқәырхара азҵаара аӡбаразы. Лесоустройство ҳәа иҟоуп, абри ҟаҵатәуп. Абри иаанаго убриоуп, иҳамоу шаҟа абна ҳамоу, иахьҳамоу, иҟауҵаша, ахьыҟауҵаша, абарҭ зегьы-зегьы еилнакаауеит, абарҭ ҳамамкәан убра абна ахьалалара, абна аԥҟара ҟалаӡом ҳәа. Анаҩсан ҳара иаахҵәаны иаҳҳәоит, абна аԥҟара шьҭарнахыс иҟамларц Аԥсны. Иара ус абна анхара иазҳартәын рационалла, ҳабнақәа нымҵәарц азыҳәан убри шыҟаҵатәу убри зегьы абра ашәҟәы аҟны иарбоуп. Абна аиқәырхаразы еиҭаҳалатәуп аҵиаа, аҵара дырҵатәуп уи иахылаԥшуа, иҭызҵаауа аспециалистцәа. Ари аус аҟны ахархәара азутәуп аекологцәа рԥышәа. Ҳабнақәа ирыҵанакуа даараӡа ирацәоуп. Ҳаӡы зыхьчо, аҳауа зыхьчо, ҳадгьылқәа зыхьчо, ҳара ҳзыхьчо зегьы абри абна иадҳәалоуп. Шаҟа абна ӷәӷәаны иҳауа, шаҟа абна иаҳа ицқьаны иҳауа, убриаҟара ҳсоциал-економика аганахьала иацхраауеит даараӡа иҳаракны. Нас уажә абраҵәҟьа ирҳәон, абри ақыҭанхара, ақыҭақәа рганахь иҟоу абнақәа иҟаз, сзысҳәо убриоуп, еиҳарак зегьы ихыршьаахьеит. Аха убарҭ абнақәа роуп зегь раԥхьа иаҳа ауаҩы инапы ақәыӷәӷәара ахьубо. Абри азыҳәан убырҭгьы убырҭгьы ирызхәыцтәуп иахьа, насгьы абна еиҭаҳара аганахьалагьы убри аусура даараӡа иӷәӷәаны иаҭахуп. Еиҭаҳҳаша, изшеиҭаҳҳауа, абарҭ зегьы-зегьы абра, абри ашәҟәы аҟны иарбоуп. Абна аиқәырхареи ахьчареи ирызкны ас еиԥш аҵарауаа реиԥыларақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп ҳаԥхьаҟагьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.